لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد، نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين. إلى أن قال: شرع المصطفى اصطفاه الله واجتباه من بين جميع خلقه. جاء في صحيح الإمام مسلم: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. Muallif atau penulis di sini menjelaskan rahasia atau sebab kenapa Nabi Muhammad diberi nama Mustafa, yang terpilih. Saya jelaskan semalam definisi Mustafa ada dua bahagian. Yang pertama adalah yang disucikan, yang kedua adalah yang dipilih. Pada kalimat yang dibaca tadi, penulis ada menjelaskan kenapa Nabi Muhammad diberi nama Mustafa, yang artinya terpilih. Diambil daripada hadis Nabi Muhammad SAW dalam Sahih Muslim. Beliau bersabda, sesungguhnya Allah telah memilih Kinanah daripada keturunan atau anak keturunan Ismail. Yani Kinanah ini salah satu atuknya Nabi SAW, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr ibn Malik ibn Mudar ibn An-Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Di antara keturunan Nabi ini ada namanya Kinanah. Kinanah ini keturunan daripada Nabi Ismail. Nabi Ismail keturunannya ada ramai. Daripada sekian ramai keturunan Ismail, yang dipilih oleh Allah untuk menyimpan benih Nabi Muhammad dalam sulbi keturunan Ismail, maka yang dipilih itu adalah Kinanah. Jadi di sini Allah ketika ingin menyimpan benih Nabi untuk tiba waktu kelahirannya, itu dipilih oleh Allah sulbi lelaki yang terpilih dan rahim perempuan yang terpilih. Supaya Nabi yang terpilih ini berada dalam sulbi orang yang terpilih, berada dalam rahim orang yang terpilih. Supaya kita menyedari dan memaklumi bahwa Nabi ini cukup luar biasa di sisi Tuhannya, sehingga dipilih oleh Allah orang-orang yang nak membawa Nabi ini. Sehingga bukan sembarang orang. Faham dong? Qal inna Allah astafa Kinanah min waladi Ismail. Allah itu memilih Kinanah, yakni seorang bernama Kinanah daripada keturunan Ismail.
Wastafa Quraisyan min Kinanah, dan Allah memilih daripada keturunan Kinanah seorang bernama Quraisy. Quraisy itu nama sebenarnya Fihr. Nama sebenar Quraisy adalah Fihr. Jadi daripada keturunan Kinanah yang ramai disimpan atau dipilih oleh Allah Quraisy ini untuk menyimpan benihnya Nabi, dan setiap orang yang dipilih oleh Allah untuk menyimpan benihnya Nabi adalah orang-orang yang hebat, orang-orang yang mulia, orang-orang yang beriman. Daripada sini kita memahami bahwa baginda Rasulullah SAW perpindahannya daripada sulbi laki-laki ke rahim perempuan, semua itu daripada orang-orang yang beriman. Jadi tidak benar kalau ada orang mengatakan ayah dan ibunya Nabi masuk dalam neraka. Macam mana masuk neraka kalau dia beriman? Lagipun macam mana masuk neraka ayah ibunya Nabi sementara masa itu Nabi belum dilahirkan? Siapa yang nak sampaikan dakwah kepada mereka sehingga mereka dihukum sebagai seorang kafir? Tak ada orang yang mengajak kepada mereka untuk beriman pun. Ini secara daripada dua perkara lah. Satu, tidak ada Nabi masa itu. Yang kedua, Nabi sendiri bersabda, aku dilahirkan daripada orang-orang keturunan yang berkahwin, bukan daripada orang yang berzina. Maknanya mereka perkahwinan itu ada akad yang sah. Akad yang sah ini mengikut peraturan agama. Wa taqallubaka fis sajidin, dan perpindahanmu Rasulullah Muhammad di sulbi dan rahim orang-orang yang sujud. Maknanya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Wastafa Quraisyan min Kinanah, Allah memilih Quraisy daripada keturunan Kinanah. Wastafa min Quraisyin Bani Hashim, daripada keturunan Quraisy yang dipilih oleh Allah, Hashim. Yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala daripada Quraisy adalah Hashim dan keturunannya. Walaupun Hashim ini ada adik-beradik, tapi yang dipilih oleh Allah untuk menyimpan benihnya Nabi, Hashim. Kemudian, wastafani min Bani Hashim. Lalu Allah memilih saya daripada Bani Hashim. Jadi Nabi itu adalah Nabi yang terpilih, daripada ayah yang terpilih, daripada atuk yang terpilih, daripada buyut yang terpilih, sampai ke atas, sehingga kemuliaan Nabi ini diperlihatkan oleh Allah dengan penjagaan Allah. Sulbi laki-laki yang membawa Nabi adalah orang terpilih. Rahim wanita yang mengandung Nabi juga wanita yang terpilih. وفي رواية أخرى ثم خلق الخلق فاختار من الخلق بني آدم واختار من بني آدم العرب واختار من العرب مضر واختار من مضر قريشا واختار من قريش بني هاشم واختارني من بني هاشم فأنا من بني هاشم من خيار إلى خيار. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Hakim. Katanya, Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk. Daripada semua makhluk ini, yang dipilih oleh Allah adalah anak-anak Adam atau Adam dan keturunannya. Allah menciptakan malaikat, Allah menciptakan jin, Allah menciptakan makhluk-makhluk yang lain. Tetapi daripada semua makhluk yang dipilih oleh Allah untuk mengurus dan mentadbir bumi daripada manusia, yaitu Nabi Adam. Kemudian Allah memilih daripada keturunan Nabi Adam bangsa Arab. Keturunan Adam ada banyak, ada bangsa Arab, ada bukan Arab. Namun yang dipilih oleh Allah untuk menjalankan apa yang diamanahkan oleh Allah adalah bangsa Arab. Daripada bangsa Arab ini yang jumlahnya ramai dipilih oleh Allah. Jadi kalau sudah dipilih bangsa Arab, berarti bangsa ini yang terpilih daripada yang bukan Arab.
Kenapa Allah pilih bangsa Arab dan tak pilih yang lain? Kita belajar tauhid kan. Sifat jaiznya Allah itu adalah Allah memilih apa yang diinginkan dan dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sifat jaiznya Allah untuk memilih bangsa Arab atau memilih yang lainnya. Seperti Allah memilih negeri Arab itu gersang, Allah pilih negeri Nusantara subur. Itu terpulang kepada Allah untuk memilih. Paham dong? Dipilih bangsa Arab berarti ini ada satu kedudukan tersendiri sehingga dipilih oleh Allah. Kemudian katanya, dipilihlah daripada bangsa Arab keturunan yang namanya Mudhar. Atuk Nabi SAW namanya Mudhar. Ya kan, tadi nama Mudhar bin Nizar. Dipilih seorang namanya Mudhar. Kemudian daripada Mudhar dipilih namanya Quraisy. Tadilah yang Fihir itu. Dipilih daripada Quraisy, Hashim. Dipilih daripada Hashim, baginda Rasulullah. Katanya Nabi, saya ini adalah yang terpilih dari yang terpilih. Dengan Nabi yang terpilih ini, umatnya terpilih. Sehingga umat ini menjadi mulia dan menjadi umat terpilih karena nabinya Nabi yang terpilih. Agamanya agama yang terpilih. Syariatnya syariat yang terpilih, yakni terbaiklah berbandingkan kepada yang lainnya. Nabinya terbaik, mestilah umatnya terbaik, ajarannya terbaik, syariatnya terbaik, panduannya terbaik, pahalanya terbaik, kedudukannya di surga nanti yang terbaik. Kalau tidak, maka tiada makna pada arti terbaik ini kalau tidak ada implikasinya. Jadi dengan menjadi umat yang terbaik, kita ini mesti menampilkan tindakan kita dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita menjadi orang yang terbaik bagi orang lain, bagi diri kita sendiri juga tentunya. Faham, Tom? Orang yang tidak menjadi yang terbaik bagi dirinya dan untuk orang lain tidak menghargai nikmat yang diberi oleh Allah untuk menjadi umat kepada Nabi yang terbaik. Naam. Syar'ul Mustafa alladhi ibtada Allahu khalqal wujud biijadi nurihi sallallahu alaihi wasallam. Syariatnya Nabi Muhammad. Siapa itu Nabi Mustafa? Adalah Nabi Muhammad. Siapa Nabi Muhammad? Makhluk pertama yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk an-nur. Paham tu? Orang duk berbicara tentang Nur Muhammad. Nur Muhammad adalah ingin berbicara tentang keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan arti pada an-nur yang maknanya luas. Tidaklah arti daripada nur macam lampu atau macam bulan. Walaupun lampu bercahaya, walaupun bulan pun bercahaya, tapi makna nur lebih dalam kontennya berbandingkan hanya sekedar dipahami seperti cahaya yang kita nampak dengan mata. Bukankah dalam doa Nabi Muhammad SAW, Allahumma ja'alni nuran fi qalbi, nuran fi qabri, nuran fi sam'i, nuran fi basari, nuran fi sya'ri, nuran fi bashari, nuran fi lahmi, nuran fi dami, nuran fi idhami, ونورا في عصبي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي اللهم زدني نورا واعطني نورا واجعل لي نورا. Ya Allah, jadikanlah cahaya. Pada mana? Pada hati aku cahaya, pada kubur aku cahaya, pada daging aku cahaya, pada darah aku cahaya. Darahnya bercahaya berkilau ke? Kuburnya bercahaya, ada lampu spotlight ke dalam kubur itu kan. Makna yang tersimpan pada nur, karena kalau disebut nur itu sesuatu yang kalau orang berjalan ada nur, maka jalannya menjadi terang. Kalau hati seorang itu diberi nur, hatinya menjadi menerima kepada kebaikan. Bukankah Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, dalam Nabi bersabda, "Innan nura idza dakhala al-qalba in fataha wa syarah."
Cahaya kalau masuk dalam hati maka dada akan menjadi lapang. Dia cahaya apa maksudnya? Ada lampu ke terang tu atau cahaya sehingga kita nampak dada tu bercahaya. Hidayah, simbol kepada sesuatu yang baik. Itu adalah digunakan kalimat nur. Faham tu? Jadikan pada darah aku cahaya, pada sel-sel aku cahaya. Jadikan di hadapan aku cahaya, belakang aku cahaya, kanan aku cahaya, kiri aku cahaya, atas aku cahaya, bawah aku cahaya. Dan jadikanlah aku bercahaya. Nak dipahami macam mana nur itu? Bukan seperti ada nur khusus, terus kemudian nampak wujud kita boleh. Makna rahasia yang baik, makna spiritual yang dimaksudkan pada An-Nur yang ia menjadi asal permulaan ciptaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Itu Nur Muhammad. Faham tu? Baginda Rasulullah bersabda, "Kuntu nabiyyan wa Adam lamunjadilun fi tinatih." Saya ini sudah diangkat menjadi nabi, sementara Adam masih belum sempurna ciptaannya. Antara tanah dengan air, Nabi Adam belum dicipta, Nabi sudah mengisytiharkan, saya sudah menjadi Nabi. Sudah adakah fisikalnya Nabi? Fisikalnya Nabi ya ada pada saat Nabi dilahirkan. Tapi kedudukan Nabi daripada semua makhluk manusia dalam nur yang disebutkan tadi adalah mendahului kepada yang lainnya. Faham tom? Hada kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita sangat bertuah menjadi umat kepada Nabi yang terpilih ini. Cuma kita mesti bersyukur, kita menghargai. Jangan kita menjadi umat Nabi yang terpilih, sunnahnya diabaikan. Jangan kita menjadi umat Nabi yang terpilih, akhlaknya tak dipakai. Jangan kita mendakwa umat Nabi Muhammad, tak kenal siapa Nabi Muhammad. Tak kenal sirahnya, tak tahu apa tunjuk ajarnya, macam mana. Syar'il Mustafa alladhi kataballahu ismahu bijambi ismihi ala qawa'imil arsh. Syariat Nabi Muhammad ini adalah orang yang namanya diletakkan berdampingan dengan namanya Allah dalam tiang-tiang arsh. Fa kullu qa'imatin min qawa'imil arshi maktubun 'alaiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiap-tiap tiang arasnya Allah tertulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tak ada nabi yang lain diletakkan oleh Allah berdampingan dengan namanya Allah kecuali Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa alaina ma'ahum wa fihim ya arhamar rahimin. Qala ta'ala tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah berfirman, merekalah para rasul yang kami muliakan, lebihkan satu daripada yang lain. Ada yang kami ajak berbicara, ada pula yang kami angkat darjatnya. Yang diajak berbicara Nabi Musa, juga Nabi Muhammad. Yang diangkat darjatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga melebihi daripada darjat nabi-nabi yang lain. Fa afdal mursalina ulil azm wa afdalu ulil azmi sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang paling baik daripada 25 nabi adalah ulul azmi. Siapa ulul azmi? Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Yang terbaik daripada 5 ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yaj'al jabbarus samawati wal ardil maqam al mahmud li ghairi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa la yuftah babus syafa'ah yaumil qiyamah illa bi yadi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah yang Maha Perkasa tidak meletakkan kedudukan yang dinamakan maqaman mahmudan, makam yang terpuji, makam yang tinggi, makam kepujian. Melainkan makam itu disediakan oleh Allah untuk Nabi Muhammad. Jangan ditanya betapa tingginya makam itu. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di waktu malam bertahajudlah engkau, wahai Rasulullah Muhammad. Maka Allah akan mengangkat darjatmu pada maqam mahmud, maqam yang terpuji. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, Allah Subhanahu wa taala menjadikan makam namanya makam mahmud yang akan diberikan oleh Allah hanya kepada seorang sahaja. Yang lain tak berhak, yang berhaknya seorang saja. Kata Nabi, saya berharap seorang itu adalah aku. Memang dia pun. Tetapi tawadhu. Karena berdiri di pintu harapan, maka beliau sentiasa berharap walaupun sudah diketahui itu menjadi miliknya. Faham tak? Wa qad sa'idat ummatuhu bi sa'adatih. Umatnya bertuah dengan tuah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Qala ta'ala, thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina. Allah berfirman, dan kami telah mewariskan kitab, yakni wahyu, kepada orang-orang yang kami pilih daripada umat Nabi, daripada hamba-hamba kami, yaitu daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Umat ini dipilih, kitabnya terpilih disebabkan oleh karena nabinya nabi yang terpilih. Tak sepatutnya bagi orang yang diberi anugerah ini oleh Allah Subhanahu wa taala lalu tak ingat kepada nabinya, tak banyak menyebut bersalawat kepadanya, tak elok, tak manis. Aktsiru alayya minas shalah fa inna salatakum tablughuni. Perbanyak kamu bersalawat kepada aku, kata Nabi. Salawat kamu itu sampai pada aku. Kata sahabat, ya Rasulullah, macam mana salawat kami sampai sementara engkau kalau sudah meninggal dunia, sudah menjadi tulang-tulang? Kata Nabi, sesungguhnya Allah mengharamkan pada bumi memakan jasad para anbiya. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aruddu alaihi salam. Tak ada orang yang berselawat kepada aku, melainkan Allah akan mengembalikan ruhku pada diriku untuk aku dapat menjawab salam. Sehingga di antara yang dilakukan oleh Nabi di alam barzakhnya, menjawab salam orang yang bersalam. Walaupun kita tak mendengar, tapi kita berkeyakinan, karena yang memberitahu kepada kita kalau Nabi menjawab salam adalah Nabi sendiri. Aku jawab salam kamu. Oleh sebab itu, pelajar-pelajar di madrasah hendaklah memperbanyak bersalawat kepada Nabi. Kalau disebut nama Nabi, salawat kepada Nabi. Kalau ada acara maulid malam Jumat, bersalawat kepada Nabi, hadir baca bersalawat kepada Nabi. Faham tak? Itu adalah bahagian daripada rasa hormat, sanjung kita kepada Nabi, cinta kita kepada Nabi, dan iman kita kepada Nabi. Faham dong? Ada seorang imam namanya Al-Imam Al-Jazuli. Al-Imam Al-Jazuli. Al-Imam Al-Jazuli ini imam besar. Dia berasal, sekarang ini meninggal dunia di Maroko. Meninggal dunia di Maroko. Beliau ada menulis buku namanya Dalailul Khairat. Yang isi kandungannya buku ini, daripada awal sampai akhir, salawat juga kepada Nabi.
Tahu apa sebabnya? Beliau satu hari ketika pergi di Maroko, kemudian beliau sampai satu kawasan, beliau ingin melakukan salat. Kemudian tak jumpa air. Tak jumpa air, cari sana, cari sini, nampak pergi pun tak ada air. Maka beliau pun terpaksa akan melakukan cara yang lain, yaitu dengan bertayamum. Ada anak kecil tanya kepada Imam Al-Jazuli, apa yang kamu cari? Katanya, saya mencari air untuk berwudu dan salat, tapi tak jumpa air. Di perigi itu, perigi tak ada air. Ada, mana airnya ada? Nampak perigi itu kering. Maka budak kecil itu pergi ke tempat perigi, turunkan dia punya baldi, air keluar daripada bawah macam tu. Diambil air itu diberikan kepada Imam Al-Jazuli. Terkejut Imam Jazuli, budak kecil. Boleh ada satu keluar biasaan yang luar biasa kepadanya. Kata Imam Al-Jazuli mengatakan, wahai anak kecil, macam mana engkau boleh dapat kedudukan sehebat ini? Katanya, dengan memperbanyak bersalawat kepada Nabi. Maka di situ dia menulis buku, isi kandungannya salawat kepada Nabi, dinamakan Dalailul Khairat. Hatta budak kecil pun ditambahkan kelebihannya oleh Allah berkat salawat kepada Nabi. Faham tak? Perbanyak salawat kepada Nabi supaya iman kita makin kuat, sayang kita makin tinggi, rindu kita makin kuat, dan hubungan kita makin subur dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nahnu al-akhiruna as-sabiquna yaumal qiyamah. Kita ini umat terakhir, tapi di hari kiamat nanti kita menjadi umat yang terawal. yakni umat terawal yang akan masuk syurga. Wa qad auha Allahu ilaihi innal jannata muharramatun 'alal anbiya'i hatta tadkhulaha anta. Allah memberikan wahyu kepada Nabi Muhammad bahwasanya syurga ini tak boleh ada siapa masuk daripada nabi-nabi yang terdahulu sehingga engkau, wahai Rasulullah Muhammad, masuk terlebih dahulu. Walaupun nabinya terakhir, tapi orang pertama yang masuk syurga. Demikian jangan umatnya. Wa ala al-umam hatta tadkhulaha ummatuka. Dan syurga ini tak boleh dimasuki oleh mana-mana umat, kecuali umat kamu dahulu yang masuk. Demikian kata Allah memberikan wahyu kepada Nabi. Kita ini dibandingkan dengan umat yang terdahulu, ibadahnya lagi banyak umat yang terdahulu. Kekuatannya lagi kuat umat yang terdahulu. Umurnya lagi panjang umur umat yang terdahulu. Tapi kita diberikan oleh Allah kedudukan yang lebih daripada umat yang terdahulu. Apa sebabnya? Adakah karena kita banyak ibadah? Ibadah orang dulu lebih banyak? Adakah karena kita orang kuat? Orang dulu lebih kuat? Kita menjadi umat yang diberikan kelebihan oleh Allah disebabkan oleh kerana Nabi Muhammad. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan berterima kasih kepada Nabi Muhammad disebabkan oleh kerana kedudukan beliau yang diberikan oleh Allah, kita mendapatkan kebaikan-kebaikan yang banyak. Kita ini tumpang keberkatan yang Allah beri kepada Nabi Muhammad. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam khaira. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma huwa ahluh. Naam. ففي الأمم السابقة أصفياء وشهداء وصديقون من أهل الجنة لكن لا يدخل أحد منهم الجنة حتى يدخلها آخر فرد من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Umat-umat yang terdahulu ini ramai orang-orang yang hebat. Syuhadanya ada, siddiqunnya ada, orang-orang hebat-hebat.
Namun tiada sesiapapun daripada yang akan masuk syurga, melainkan umat Nabi Muhammad dahulu masuk, baru umat yang terdahulu. La ilaha illallah. Ini keberkatan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW yang kita tumpang keberkatan itu. Jadi jangan sampai kita jadi kacang lupa kepada kulitnya. Kita tak tahu sholat kalau bukan karena Nabi Muhammad. Kita tak tahu haji kalau bukan karena Nabi Muhammad. Berapa banyak orang pergi ke umrah wala pergi ke haji tak ingat kepada Nabi Muhammad. Yang awak duk tawaf pergi tak Ka'bah itu yang ajar kamu siapa? Yang kamu cari pahala 100.000 dalam satu kali sholat dengan Masjidil Haram, sebabnya siapa? Pula ada orang cakap ziarah Nabi bukan bagian daripada rukun haji atau rukun umrah. Diletak di mana otak orang itu? Kita berziarah Nabi Muhammad ini bukan karena dia rukun haji, rukun umrah. Budak sekolah rendah pun tahu rukun haji apa, rukun umrah itu apa. Faham tak? Berziarah kepada Nabi karena jasanya. Kalau bukan karena jasa Nabi Muhammad, la umrah, wala tawaf, wala sa'i, wala 100.000 dekat Masjidil Haram, wala i'tikaf, wala apapun daripada semua yang kita dapat. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, daripada mana dia dapat? Naam. وجاء في الحديث القدسي يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. Dalam hadis qudsi dikatakan, wahai Rasulullah Muhammad, masukkan umatmu yang masuk surga tanpa hisab daripada pintu sebelah kanan, daripada pintu-pintu surga. Yang selainnya daripada pintu-pintu yang lain. Yang masuk surga tanpa hisab, pintunya khusus. Wa jaa fi sahih al-Bukhari, wa yudrabu as-siratu baina dhahray jahannam fa akun ana wa ummati awwala man yujizuha. Allahumma shalli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kata baginda Rasulullah, akan dibentangkan jembatan, yaitu as-sirat, jembatan yang dibentangkan di atas neraka jahannam. Dan aku adalah orang pertama yang akan melintasinya bersama dengan umat-umatku. Nabi dulu, baru umatnya. Baru setelah umat Nabi Muhammad, baru umat-umat Nabi yang terdahulu bersama dengan Nabi mereka. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khairah. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khairah. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khairah. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam afdala ma jaza nabiyyan an ummati. Tanda kita berterima kasih kepada Nabi Muhammad adalah mengamalkan apa yang diajarkan olehnya, sunnahnya, adabnya, akhlaknya. Macam mana ketika bangun tidur, macam mana ketika hendak tidur, macam mana masuk masjid, masuk surau, macam mana beliau adabnya ketika memakai pakaian, macam mana adabnya kepada teman, macam mana adabnya ketika belajar, macam mana adab kepada guru. Faham dong? Macam mana adabnya ketika di waktu duha. Macam mana ketika adabnya ketika beliau berada memasuki bulan Rajab. Kita tak lama lagi nak masuk bulan Rajab kan? Faham dong? Perbanyak untuk beristighfar. Karena bulan ini adalah bulan yang mulia. Bulan yang dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat yang terbesar. Rajab artinya terjib, ta'zim. Karena keagungan bulan ini sehingga Allah Subhanahu wa taala golongkan dalam bulan yang haram. Karena pemberiannya yang juga besar dan agung juga di bulan ini. Di antaranya memperbanyak al-istighfar. Faham dong?
Perbanyak bulan Rajab itu beristighfar kepada Allah. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Ini istighfar yang Allah ajarkan dalam Quran. Faham tu? Ambillah istighfar daripada Al-Quranul Karim, daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul istighfar. Allahumma rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Perbanyak istighfar itu. Walaupun kita hari-hari baca di Wirdul Latif, di lain itu baca juga istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara yang utama adalah Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Hada istighfar Al-Quran. Wa فآخر رجل يجوز على الصراط من أمة محمد يجوز قبل أن تجوز الأمم السابقة بأنبيائها وأوليائها وصديقها والمقربين فيها. Maka diakhiri oleh penulis, katanya setelah mengatakan semua umat Nabi Muhammad semua daripada umat Nabi Muhammad yang beriman akan masuk syurga terlebih dahulu sebelum umat-umat Nabi yang terdahulu yang akan masuk syurga bersama dengan Nabi-Nabi masing-masing. Kemudian kata beliau diakhiri dalam doanya, Nas'alullaha an yaj'alana fi hizbil Mustafa. Semoga Allah menjadikan kita dalam kelompok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi hirzihi, berada di dalam lingkaran beliau, wa fi millatihi, berada dalam agama beliau. Amin. Allahumma amin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضل